Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan terapi dengan Bapak Sogol dengan penyakit sudah 1 minggu. Saya batuk berdahak, batuk tapi tanpa pilek ya. Jadi kayak terasa gatel. Biasanya saya batuk itu cuman 1 minggu, 1 minggu udah kelar. Ini udah beberapa hari bahkan lebih dari 1 minggu nggak kelar-kelar. Ya, makanya saya akan melakukan terapi bareng Pak Sogol. Yuk, Yang biasanya nerapi saya cuma 5 menit sembuh. Mari kita coba. cepat tadi. Mari, Pak. Yuk. Ayo guys. Masker dulu. Ya, Mas Keram. Pakai apa ini? Rasa pakai lesen. Pakai lotion dulu biar nggak sakit. Terus ini lotionnya tumpah. Wih. Oh, enggak. Halo guys, kalau sakit batuk, pertama dari sini dulu. Ke belakang. Jangan lupa, seandainya batuk susah diobatin, ambil dari sini aja. Ini fungsinya apa ini, Pak? Supaya batuknya nggak terlalu garing, sesek, dan bisa dahaknya encer supaya cepat keluar dahaknya.
sakit banget segini. Ini dari tadi nahan sakit. Gimana pernapasan? Nafasannya lancar. Lancar. Ya, di sini biasanya susah banget ya, kalau batuk susah sembuh itu sini. Oh. Nah, Ini melancarkan darahnya. iya, darah di sini tuh susah napas tuh di sini juga. Iya. Nih, cuma segini Oh. masuk anginnya supaya mana tenggorokan rasa garing. Iya. Tenggorokannya ini udah rasanya udah enak, udah plong. Aduh. Tuh, enak beneran. Tadinya seret. Ini kayak gak ada beban. Padahal udah seminggu lebih nih Pak De. Saya Iya. batuk kayak rasanya berat banget batuknya. Tuh, mak. Oh. Ya. Rasanya hangat. Seperti ada energi positif yang disalurkan. Ini pun susah bernapas. Sini tempatnya bila mana yang mau meniru terapi saya ini silahkan. Kalem-kalem aja, masalah mencetnya nggak usah keras-keras, tapi cari. Kalau yang susah bernapas di sini juga bisa. Sebelah kiri ya sama sebelah kanan. Sebelah kiri, sebelah kanan, balikan. Ini lebih efektif. Coba buat gini, napas, nyedot pernapasan, buang sama lu. Terus
bikin lumayan agak panas. Paling susah panas. Allahu Akbar. Memang dalam pernapasan juga ganggu banget. Gitu. Coba buat napas. Enteng, plong. Sini coba. Lebih tambah sakit. Jadi memang kalau batuk itu hubungannya dengan pernafasan ya dia. Iya, dari walikat sini juga lebih nyaman. Setiap Jadi pijatan harus pas sama yang diperlukan. Penyakitnya nggak usah keras-keras, tapi ini rasa sarang banget. Gimana? Enak gak? enak ini plong. Berarti kalau batuk bukan berarti yang diobatin harus sininya, tapi termasuk jalur pernafasan juga ya dia. Iya, jalur pernapasannya supaya napasnya ini juga Nafasnya sini enak. juga. Terus tempat di mana lendir-lendir itu menyebar gitu ya. Iya. Supaya keluar dahaknya itu dengan lancar. Soalnya ini udah berapa, biasanya kalau batuk cuman 2 hari 3 hari langsung keluar dahak. Nah ini udah berhari-hari ini. Mudah-mudahan insya Allah sembuh. Amin. Sakit banget.
rasanya enak. Ya sudah. Terima kasih sudah Long banget. Terima menonton kasih Pak Sogol. dan Jangan lupa jangan lupa kalau teman-teman lagi capek atau lagi apa pengen terapi sakit apa saja bisa hubungi Pak Sogol di nomor berapa Pak Sogol? 0856 Hmm, 92 terus 06 5474. lokasinya di Jakarta Barat, Mutiara Taman Palem, Blok D8 nomor 23. Langsung telepon aja, oke? Terima kasih. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga berkah yang Amin. serta video kami. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Terima kasih.